Ҫӗнӗ ҫул парни Ҫеҫпӗл Мишши ячӗпе хисепленекен Ҫамрӑксен театрӗнче премьера. Халӑх халапӗсем тӑрӑх лартнӑ «Морозко» юмаха аслисем те, ачасем те хапӑл туса пӑхма килеҫҫӗ. Ҫынна ырӑ тӑвакан хӑй те ырӑ куракан тенӗ ваттисем. Ҫак шухӑша тӗпе хурса Ҫамрӑксен театрӗ Николай Коляда драматургӑн «Морозко» юмахне лартнӑ. Вырӑс халӑх юмахӗнче ӗмӗртен ӗмӗре куҫакан ыйту. Кирек кама та вӗчӗхтерекен, курайман, усал сунакан ҫын нихӑҫан та телейлӗ пулаймасть. Ама ҫури амӑшӗ упӑшкин хӗрне тиркесе пурӑнать. Ватӑ ашшӗн хӑй тӗпренчӗкне вӑрмана леҫме тивет. Анчах асамлӑ Морозко тӗрӗслӗхе тӳре кӑларать, сӑпайлӑ та ырӑ кӑмӑллӑ Настьӑна пулӑшать. Хаяр хӗрарӑм. Анчах та хам ачана юратап Акулинӑна. Ку сцена ҫинче чӑн-чӑн асам халь. Асам. Юмах тӗнчи, ҫутӑ та илемлӗ, декораци те илемлӗ. Ҫутӑ ҫутӑлать, музыки янраса каять, артистсем тухаҫҫӗ те чӑн-чӑн юмах пуҫланать сцена ҫинче. Юмах пӑхса савӑннӑ хыҫҫӑн чӑрӑш тавра ташлама вӑхӑт. Куракансемшӗн ҫеҫ мар, артистсемшӗн те уяв. Ҫулталӑк каялла Ҫамрӑксен театрӗ Ҫеҫпӗл кинотеатр ҫуртне куҫнӑ. Тинех тӑван кӗтеслӗ пулнӑ. Кунта вара килте, килте, пӗлетӗр-и, пӑта ҫапма та пултаратпӑр. Хамӑр кружкӑсене те лартса хӑварма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та паллах савӑнӑҫ. Паллах ӗҫлес килет, паллах темскер ҫӗнӗрен те ҫӗнӗрен япаласем тӑвас килет, пурӑнас килет. Ҫӗнӗ костюмсем, юрӑсем, париксем, артистсем ҫӗннисем пур. Кӗҫӗн залта ҫутӑ хатӗрсем тата декорацисем ҫӗнелнӗ. Пысӑкки вара нарӑс уйӑхӗнчен хӑй алӑкӗсене уҫать. Театршӑн ҫулталӑк чӑннипех те тухӑҫлӑ иртнӗ. Ачасем валли театр ҫакӑн пек проект ҫуралнӑ. Ҫав проектра эпир хутшӑнтӑмӑр та пысӑк укҫа-тенкӗ выляса илме пултартӑмӑр. Вӑл 3 миллион та 333 пин. Пирӗншӗн вӑл тем пысӑкӑш укҫа. Ҫав укҫапа эпир кӑҫал кӗҫӗн зал валли ҫутӑ илме пултартӑмӑр. Тата ачасем валли юмах лартрӑмӑр. Ҫамрӑксен театрӗ лартнӑ юмаха хӗллехи кану вӑхӑтӗнче те курма май пур. Ачасемпе пӗрле аслисене те хапӑл кунта. Артистсен ҫӗнӗ ҫулхи ӗмӗт-тӗллевӗ вара питӗ пысӑк. Ҫӗнӗ сезонра ҫӗнӗ ҫуртра премьерӑсем чылай пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев.